I awo, Cadochi Kock cu deporte. E cartelera pa e programa di boxeo El Momento, The Time, ta cla. Lo tin cuater pelea dia tres di mei. E promer di dies round, Jay Leon Love contra Marco Antonio Periban di Mexico. Ta sigui Adrian The Problem Broner contra Carlos Molina di California. Peleanan di diesdos round, Khan kontra Collazo i e pelea estelar Mayweather Junior kontra e argentino Maidana. Programa ku por mira aki na ATV dia tres di mei kumsando pa ocho ora i mei di anochi. E grupo grandi di muchanan i adulto ta train capoeira na Ibiza na San Nicolas. Desde cu a introduci capoeira den e bario di San Nicolas, Marlon Matthew mes ta sorprendi con grandi e interes ta pa capoeira cu ta un arte marcial cu baile. Aki nan tin e ambiente, muchanan ta bin train tur siman, anto nan tin potencial tambe, tin hopi potencial. Tin hopi hoben, esaki ta importante, nan ta cuminsa for di chikito, no? Si, pasobra nan ta e futuro di mañan, bo comprende? Dus mi ta ku ku hopi amor mi ta buta energia den dje pa teach e youthsnan pa mayan nan ta e futuro pasobra nan ta e futuro di capoeira di Aruba. Si bo wak e capoeira e ta un parti ke mende ku bo por bo ta defende bo mes tambe den djele no? Korekto, pasobra e ta un arte marcial wak. Capoeira ta konosi komo luta di libertacion, asina nan ta yama esei ta un freedom fight, dus e ta keda un arte marcial. Bo ta sinti bo tòg satisfecho ku e grupo di muchanan ki kon nan ta respondé na bo trabou ku bo ta hasi ku nan? Korekto, e grupo no ta grandi, e ta chikito, pero mi ta apresiá hopi kon e muchanan ta dediká nan mes na e arte di kapoeira, i kon nan mes kier sigui krese den dje. Esei ta hasi ami komo kapoeirista. Korekto, si. Bo ta mira ku nan ta hasié ku un amor grandi, no? Korekto, si. Nan ta, nan ta, nan ta stim'é, nan ta, mi ta purba di dun'é di un manera tambe ku nan ta attach na dje, bo comprende? Si. I aki na San Nicolas, kuantu biaha bo ta pa siman akinan? Akinan mi ta riba djamars, mi ta kinanan seis or te shete or i mei, esei ta pa tur edat, chikito i grandi. I djaweps nos ta kinan di seis or pa shete or mucha i shete or i mei te nuebe or pa djes dos djes tres aña bai ariba. Ke men nan por bin dos bia pa siman akinan, nan por siña kiko ta kapoeira esunnan ku ta interesa. Korekto, pasobra kapoeira ta grandi, no? Den un dia bo no ta siña hopi, e tin e tin muzik, e tin dansa, e tin e luta, e tin akrobasia, e tin kanto, toko di instrument, bo komprende? Dus e ta hopi, dus Pa den un aña mes bo no ta siña tur. Un variashon grandi. Korekto. Dus tur dia tin un otro atmosfer den e les. Bo komprende? Tin kos nobo tur biaha. Korekto, si. Pa bo tambe bo ta gosa ku e muchanan? Si, ami ta gosa di esta trabou aki. Anto e ta voluntariamente, dus bo komprende, nos ta hasié ku mil amor. Pa wak e arte di kapoeira krese na Aruba.